Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Salim Assegaf. Assegaf. Habib Salim Assegaf. Yang sama-sama kita muliakan para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, para hadirin hadirat, jamaah majlis Qasidah Burdah dan Dalail Khairat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه. Kedua, cara meninggalkan sifat riya. Kita masih membicarakan sifat yang membahayakan sagan kita, membahayakan lawan kita. Nah, sumalam kita sudah membahas tentang sifat hasad dan cara menghilangkan hasad itu. Nang intinya aja, urang hasad itu sama ai menyalahakan Tuhan. Kada nyaman melihat urang dapat nikmat, lalu di hati ini kepingin sakira nikmat nang ada pada urang nang itu hilang, walaupun kada taka saurang. Nah, itu sama ai menyalahakan Allah Ta'ala. Urang nang hasad tu urang nang kada percaya bahwa Allah nang Maha Tahu dengan nang terbaik sagan hambanya. Allah Ta'ala lebih tahu si hamba ni baik ini, baik itu. Lalu Allah menentuakan sudah, menentuakan nang ini nah, ini sagan si pulan, sagan si pulan, sagan si pulan. Lalu kita hiri lawan urang nang dapat nikmat dari Allah. Nah, jadi seakan-akan kita ini menyalahkan Tuhan. Jadi batin kita ini bersuara modelnya, pian ni Allah Ta'ala tasalah. Pian ni wahai Allah Ta'ala tasalah menjulung nikmat nang kaitu ka urang nitu, aturnya ka wadah ulun. Amun ulun ni kada, sementara inya nitu kada pas dapat nikmat nitu, hilangkan haja Tuhan ai, cabut haja. Nah, kalo. Jadi baiklah kaya itu. Menyalahkan Allah Ta'ala, kada percaya bahwa Allah Ta'ala nitu Maha Tahu dengan yang terbaik lawan hambanya. Nah, jadi bila nang ada rasa-rasa nang kaitu di hati lah, nang melihat urang lain dapat nikmat, lalu di hati model ada mahandaki, baik mahandaki nikmat tu taka saurang, tapi nang wadah urang tu hilang, atau menghendaki hilang haja nah, walaupun kada taka saurang. Banyaki istighfar, minta ampun lawan Allah. Lawan amalakan doa nini nah, habis sembah sujud terakhir kah, sujud terakhir kah. Jangan kada diamalakan, baik banar doanya nitu. Sujud terakhir sakali kah, tiga kali kah. Nah, bila sakalawasan tiga, sakali haja. اللهم اصرف قلبي عما صرفته عني. اللهم اصرف قلبي عما صرفته عني. Ya Allah, palingkan hatiku dari sesuatu yang Engkau palingkan itu daripada aku. Bila nikmat tu taka mimang nikmat urang, berarti Allah Ta'ala tu artinya memalingakan nikmat tu dari kita. Kada jatah kita, artinya amun mimang lain jatah kita, biar kita bausaha sakuat tenaga, biar dibantu, jangankan saikung badua lah, saduniaan membantu kita, sakira kita mendapatakan nikmat nang itu. Kalau memang lain jatah kita, kada kawa. Karena itu luput kita mahandaki sesuatu nang memang bukan jatah kita. Nah, jadi lebih baik kita berdoa lawan Tuhan. اللهم اصرف, ya Allah, palingkan, قلبي, hatiku, amma, dari mahandaki sesuatu, saraftahu anni, yang memang engkau palingkan itu daripada aku, yang memang itu bukan jatahku. Nah, kalau kita jadi tu maamalakan itu, kalau di hati ada timbul kahandak, handak ini, handak itu, kuat kahandaknya nitu tu, jadi tu kaina kawa memperoleh napa nang memang kita kehendaki itu. Tapi doanya harus dirutinakan. Harus dirutinakan. Nabi Musa berdoa, Nabi Musa berdoa sekira tanggalam Fir'aun. Nabi Musa berdoa sekira Fir'aun tu tenggelam. Ujar Tuhan, kabul doa ikam, Musa ai. Kabul doa ikam. Tapi pabila mulai Nabi Musa berdoa nitu nah, berdoa lalu dikabulakan Tuhan tenggelamnya Fir'aun nitu, berapa jarak waktunya? 40 tahun. 40 tahun. Mulai Nabi Musa berdoa, sakira Fir'aun itu tanggalam. Hanyar tanggalam Fir'aun itu ketika mengejar Nabi Musa, itu 40 tahun itu. Kan kada nang satumat, kada. Ada proses. Dan memang itu sunnatullah, kebiasaan Allah sudah. Jadi bila kita berdoa itu dengan syarat-syaratnya pasti kabul. Tapi kabulnya doa itu dua. Pertama, di waktu nang Allah kehendaki. Bisa segera, bisa kaina. Karena Allah Maha Tahu nang terbaik waktu Dia mengabulkan doa. Jadi yang pertama di waktu nang Ia kehendaki. Nang kedua dengan sesuatu yang Dia kehendaki. Sesuatu yang dikehendaki Allah bisa sama dengan nang dikehendaki hamba. Hamba minta nang ini, kehendak Allah sesuai lawan kehendak hamba. Atau, nah, atau yang terbaik dari apa nang dipinta si hamba. Atau yang terbaik daripada apa yang dipinta si hamba. Misalnya si hamba ni berdoa mudahan sugih. Bapuluh-puluh tahun berdoa sekira sugih, kada sing sugihan. Tapi kada merasa kah? Kada merasa awak sehat, keluarga sejahtera, anak-anak bakti. Itu kebahagiaan nang seandainya urang-urang sugih tuh, nang baisi anak nakal, nang anak rusak dengan narkoba, dengan minuman keras, berapa haja duit hakun mereka keluar. Kita minta sugih tapi diberi Allah kesehatan nang nilainya itu seandainya ada urang-urang sugih tu nah, urang-urang sugih nang diberi Allah penyakit, penyakit ginjal, penyakit artinya apa, cuci darah nang ginjal rusak. Banyak kalau urang-urang sugih nang ginjal rusak nitu nah, sehingga harus cuci darah sebulan sekali, setengah bulan sekali, bahkan seminggu sekali, saban hari. Berapa puluh juta haja, berapa ratus juta haja mereka ulur. Nah, nilai kesehatan itu lebih baik daripada kesugihan yang kita pinta. Dan Allah Maha Tahu dengan apa Dia akan mengabulkan doa hamba-hambanya. Nah, jadi amalakan doa nitu sekira hati ini tanang, kada mahandaki sesuatu yang memang bukan dijatahkan untuk kita. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Lakian misalnya mahandaki bebinian. Nah, doa nitu haja bila memang juduh. Kada usah nang macam-macam, bahubungan macam-macam, bukber-bukber. Sampai haja ke surang. Tapi bila memang juduh. Tapi amun kada juduh, biar saurang nang habis, habis duit sakantung, tatap ai manggaduhakan ampun urang. Kada usah nang, apalagi badua lawan Tuhan, "Ya Allah, bila memang itu bukan juduhku, jadiakan juduhku." Napa nitu? Memaksa Tuhan ngarannya nitu. Nah, jadi baca doa nitu tuh, bujuran tuh, tuh ijazah guru. Jadi nyaman hati tuh. Kada cagaran iri, dengki melihat urang-urang dapat nikmat. Kemudian cara meninggalkan sifat ria. Adapun ria, maka itulah yang dinamakan syirik khafi, satu di antara dua bahagian syirik. Nya syirik tu ada dua, ada syirik jali, ada syirik khafi. Dan yang di syirik jali itu jelas urang nang menyembah berhala, sujud lawan berhala, menyekutuakan Tuhan tu jelas nitu syiriknya. Ada syirik khafi ni syirik nang samar. Waktu baibadat tapandang urang, minta puji lawan urang, minta nilai urang. Nah, itu syirik khafi. Ya ria jar urang. Dan yang dimaksud dan ria ialah bahwa engkau mencari sebarang penghargaan di hati manusia, sehingga dengan itu engkau dapat mencapai kepangkatan dan kebesaran. Manakala cinta kepada pangkat dan kedudukan pula termasuk dalam istilah hawa muttaba. Hawa muttaba artinya hawa nafsu yang diperturutkan. Kan nafsu kita ni handak dimuliaakan, handak dibesarkan, handak dipuji, handak dihormati. Nah, di situ timbulnya penyakit ria. Dengan penyakit ria ini banyak orang yang menjadi binasa. Maka tidak ada yang membinasakan manusia kecuali hanya manusia jua. Kecuali hanya manusia jua. Kita ni tapandang urang, baibadat mangganang urang, han. Jadi ibadat ni lah bila tapandang saurang nang baibadat, ujub. Bila tapandang urang, artinya urang tu jadi pendorong kita baibadat. Caka kada urang nitu, kita kada sembahyang, kada sembahyang sunat. Caka kada urang nang itu, kita kada basalawat. Caka kada urang itu, kita kada bazikir. Caka kada urang nang itu, kita kada babuat baik. Nah, itu ngarannya ria, tapandang urang. Tapandang urang. Itu ngaran ria. Jadi nang ngaran ikhlas tu napa? Jangan mamandang saurang baibadat, jangan mamandang urang. Nah, itu ikhlas. Itu ngarannya ikhlas tu. Kayapa caranya ja? Banyaki bazikir ja, banyaki bazikir. Nah, ketika bazikir tu makna di hati, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Bazikir tadi kada aku, kada aku, tapi tu gawian Allah Ta'ala. Kita ni cuma wayang aja nang basuara si dalang. Nah, jadi Allah nang manyuaraakan. Hilangakan pandangan diri, hilangakan pandangan diri, kada saurang nang dipandang, tu gawian Allah, kanyataan dari perbuatan Allah. Ini nang istilah ucapan dari Sayyidi Amin Qutbi, "Umhu nuqtatal ghain taral ain. Umhu, hapus, nuqtatal ghain, titik daripada huruf ghin. Hilangakan titik huruf ghin. Taral ain, niscaya engkau melihat ain. An, ghin, titik, hilangan titiknya, ain kalo tuh. Apa yang dimaksud dengan ghin? Ghairullah, selain Allah. Ghin itu ghairullah, selain Allah, termasuk diri. Jangan dilihati diri nitu. Bila saurang kawa mahilangakan nitu, kada malihati selain Allah, termasuk kada malihat ka diri saurang, taral ain, ai tara ainahu, engkau akan melihat hakikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ain itu artinya hakikat. Ainahu, ai haqiqatah, hakikat Allah. Ketika kita bepandir nih, jangan melihat saurang nang bepandir, siapa lagi nang memandirakan? Ayo. Ketika kita beibadat, jangan melihat saurang nang beibadat, siapa lagi nang manggawiakan? Maka tidak, jadi bila tapandang manusia binasa, tapandang manusia itu kita, kita tapandang, kita manusia kalo lah. Kita beibadat tapandang kita, ujub, binasa kita. Tapandang manusia lain, ria, binasa kita. Seandainya manusia mau memikirkan hakikat perbuatan mereka, tentu mereka tahu bahwa kebaikan ilmu yang mereka cari, apakan lagi adat yang mereka lakukan, tidak lain adalah dari sebab dan dorongan untuk menunjuk-nunjuk kepada orang lain. Sedangkan tujuan seperti ini adalah menghilangkan pahala amalan. Kalau kita begawi baibadat sakira dimuliakan urang, jadi main tunjuk aja lagi, kan kaya apa urang besar ini, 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 ini. Artinya, intinya kita baibadat tuh handak dibesarkan urang, handak dimuliakan urang, handak dihormati urang. Itu pahalanya kadada lagi nitu. Lalu nang kita harapakan pang bisa Allah lanjur, artinya dilanjur Allah Ta'ala, urang menghormati kita, urang memuliakan kita. Tapi kada lawas jua nitu, kada lawas, kada lawas. Karena itu sekadar lanjuran haja, bahasanya istidraj. Istidraj. Napa arti istidraj nitu? Istidraj itu ainun niqmah fi kumunin ni'mah. Itu ta'rif istidraj. Ainun niqmah, sebenar-benar siksa, sebenar-benar hukuman, fi kumunin ni'mah, pada cangkang kenikmatan, pada bungkus nikmat. Sebenarnya itu, sebenarnya dia dapat nikmah, dia dapat hukuman, dia dapat siksaan dari Allah karena ibadahnya itu kada ikhlas. Karena ibadahnya itu mengharap sesuatu selain keridhaan Allah. Tapi mudilnya napa nang dihandakinya kabul. Urang mamuliakan inya, urang mahormati inya, urang tunduk lawan inya. Berarti aku ini disayangi Allah Ta'ala. Buktinya urang hormat-hormat lawan diaku, mamuliakan diaku. Nya kada sadar. Sebenarnya dia berada dalam siksa, berada dalam hukuman. Ainun niqmah. Sebenar-benar siksa. Fi kumunin ni'mah, pada cangkang atau bungkus kenikmatan. Jadi nang berat ini, saurang ini kada sadar bahwa sebenarnya saurang ini dihukum Tuhan. Seperti yang disebutkan di dalam sebuah hadis, "Inna syahida yu'maru bihi yaumal qiyamati ilan nar. Fayaqul, ya Rabb, ustushhidtu fi sabilik. Fayaqulullahu ta'ala, bal aradta an yuqal, fulanun syuja', wa qad qila dzalik, wa dzalik ajruk." Maruginya lah. Artinya, sesungguhnya ada orang yang mati syahid yang akan dilemparkan ke dalam api neraka pada hari kiamat nanti. Takajut inya, makanya mati di peperangan. Kanapa handak dilempar ke neraka? Lalu ia merasa heran dan mengadukan halnya kepada Allah Ta'ala sambil berkata, "Wahai Tuhanku, bukankah aku telah mati syahid dalam membela agamamu?" Allah Ta'ala menjawab, "Tidak," jar Tuhan. "Bukan membela agamaku ikam. Sebenarnya engkau sanggup mati syahid supaya engkau dikatakan seseorang yang berani. Sakira urang mamuji ikam, uma jagaunya ikam, uma pemberaninya ikam. Dan telah pun dikatakan orang demikian kepadamu, maka itulah ganjaranmu." Nah, apa lagi pahalanya? Kadada lagi, sekadar ucapan urang haja. Sekadar ucapan urang bahwa si pulan jagau, si pulan pemberani, si pulan itu berjasa bagi negara, si pulan itu pahlawan. Karena memang itu nang dicarinya, handak pujian urang, handak sanjungan urang. Pahala kadada. Begitulah pula halnya dikatakan kepada orang yang alim, haji, dan qari yang mereka riya pada amalannya. Urang alim, malajari ilmu, sakira dipadahi urang, haratnya sidin, luar biasanya sidin manjalasakan, luar biasanya sidin dalam menerangkan, hibatnya metode sidin. Itu haja. Urang bahari ikhlas. Ulun maakui arwah nini, Allah yarhamuha, arwah nini kuitan abah tuh malajari mangaji. Sidin itu kada bisa bahija, kada bisa metode-metode nang apa haja, qiraati, tilawati, iqra, kada tahu napa-napa sidin. Apalagi metode ummi, jar metode, kada tahu apa-apa sidin itu. Malajari, malajari, malajari ulun pribadi nah. Sidin itu baca, nyuruh baca. Nang dilajari kada bisa lalu-lalu, tapi sidin bacaakan saayat, alif lam mim, alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Bila kada hafal nang dibaca tu, kada kawa naik. Kadada metode napa-napa sidin, sidin mahija Quran kada bisa. Malahan sidin itu ngaran urang bahari manyambat ain haja, ta'lamun, taklamun. Nah, urang bahari taklamun, nya ain itu takakap. Nah, tapi aneh keikhlasan urang. Ulun ni bisa membaca Quran, sidin melajari. Sidin malajari. Jadi bisa membaca kitab, bisa berkah sidin tuh. Berkah sidin. Urangnya kada bisa apa-apa. Kada bisa nang artinya nang metode ini, metode itu. Ikhlas, kenapa ikhlas? Ai malajari pacucuan beupah kada, sidin lagi memberi duit. Sidin lagi. Urang bahari tu haji, Tulak haji, handak disambat urang haji, bagi guru sakira sambat tuan guru, begelar kiai haji, itu pang sudah ganjarannya jua. Dan sudah dipadahi Nabi, "Saya'ti zamanun ala ummati yahujju aghniya'uhum lin-nuzhah wa awsatuhum lit-tijarah wa fuqara'uhum lil-mas'alah wa ghalibuhum lir-riya was-sum'ah." Akhir zaman tu jar Nabi, ini lawas sudah disampaiakan, akhir zaman tu urang banyak ka Makahan, banyak menuju Makkah, Madinah. Jadi kalau bahari itu nang ngaran umrah ni kadada kalo. Nah, kadada urang bahari itu bahaji haja, umrah ja, kada nang sarami wayah ini. Arwah abah tu bahaji haja tahun 97 sampai sidin meninggal, kadada baumrah lagi sampai meninggal. Nah, waktu nang tahun 97 ja sidin naik haji tu sampai 2005 meninggal sidin. Nah, caka ada ulun umrahan ai pulang. Nah, caka ada sidin. Nah, jadi sidin itu kada, bahari kadada urang bahaji, baumrahan rami wayah ini pang. Tapi Nabi sudah menggambarakan akhir zaman tu banyak urang tulak haji, tulak umrah tu banyak. Tapi terbagi kepada empat kelompok. Jadi nang handak baumrah nih, bujurakan niat. Karena di Quran itu perintah bahaji baumrah itu dimulai dengan kalimat lillah. Amun nang perintah sembahyang, aqimus shalah, dirikan sembahyang. Perintah zakat, wa atuz zakah, bayar zakat. Tapi ketika berhaji, baumrah menuju Baitullah, itu dimulai dengan kalimat walillah. Walillahi 'alan nas hijjul bait. Lillah, karena Allah lah, karena Allah lah. Nah, itu ngatakan tuh. Karena manusia terbagi pada empat kelompok. Yahujju aghniya'uhum lin-nuzhah. Urang-urang sugih tulak ke Makkah itu lin-nuzhah, rekreasi. Niatnya itu rekreasi, bejalanan. Ini Nabi nang madahi. Wa awsatuhum lit-tijarah, kelas-kelas menengah itu untuk kelas-kelas menengah itu untuk berusaha. Dan dasar bujur, ka Makkah tu kada lagi beibadahnya, samuaan jadi usaha. Dan ini nang kita lihat, Quran wakaf urang sagan masigit jadi bisnis. Urang harga 100 ribu, inya 200 ribu maandak. Urang-urang nang minta cariakan, cariakan apa nih? Cariakan nang kursi ruda sagan urang tawaf sa'i, nang urang 100 rial, dua setengah. Pasaran 300 rial, 500 rial. Waktu nang jadi pembimbing haji tadi, ada sedikit masalah ulun nang lain jua. Ketika bayar dam nitu, kita cari nang termurah, ada nang 400 rial. Urang maandak 500, mangalihnya kita. Nah, bida 100 rial haja lawan urang. 100 rial tu berapa? Hah, 100 rial berapa? 400 ribu. Kali 300 jemaah sakloter. Mun handak mencari duit. Cari duit. Nyaman, apalagi nang jemaah ni nah, bimbingan kita nah, bimbingan kita. Kaya kucing dalam karung. Tasarah kita haja maandak haraga. Oh, jadi ulun malihat nitu. Bujur-bujur ada nang ujar tijarah, cari duit, bisnis. Wa fuqara'uhum lil mas'alah. Urang-urang fakir ka Makahan jua kawa, hakun bahuta-huta, tapi inya masalah. handak minta-minta. Ada sedikit di Makkah Madinah tuh, anu parak, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Batanai. Wa ghalibuhum, nang kaampat, wa ghalibuhum lirriya wa sum'ah. Kabanyakan ka Makkah bahaji baumrah untuk ria dan sum'ah. Handak betitel haji, wah, handak, wah, aku umrah sekian sudah ini. Jadi bujur-bujur haja, artinya bagi nang handak baumrah, handak bahaji, niat tu bujur-bujur, dan karena Allah, karena Allah. Kada nang karena nang lain, karena ini perintah Allah, karena ini perintah Rasulullah, dan aku handak ziarah ke makam Rasulullah. Karena saurang ni sebagai umat sidin, siapa kada rindu lawan Rasulullah, siapa kada handak ziarah ke makam Rasulullah. Dah, mudah-mudahan barataan nang hadir ni kena diberi Allah kesempatan untuk ziarah ke tanah suci Makkah Madinah, untuk bahaji maupun baumrah dan ziarah ke makam Nabi dengan ikhlas, dengan tujuan karena Allah, karena cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang balum mudahan segera, nang sudah mudahan tatulak pulang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa, asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin.